Í upphafi þessa árs ákvað ríkisstjórnin að veita auknu fé til augasteinsaðgerða. Og við erum að reka aukdeild í gömlu íbúðarhúsnæði og gerum það ótrúlega vel með við aðstæður. Og við gátum ekkit annað en gripi boltan. Nú, það kostaði húsnæðisbreytingar til þess að ráða við þann fjölda sem við tókum að okkur að gera. Og það er það sem við höfum verið að gera hér í dag. Við höfum verið að fagna því að nú er breytingunum að mestu lokið. Önnur hæðin í þessu húsi. Hún er eingöngu notuð nú fyrir dagdeildina, þar sinnum við augasteinsaðgerðum og lyfjaendalingum í auga, undirbúningsherbergjum og lager. Hér áður fyrir voru kaffistofan og skrifstofu líka á þessari hæð, en nú er þessi hæð eingöngu fyrir móttöku og meðferð sjúklinga. Við höfum fengið nýja smásjá, áður fyrir voru við bara að skera augasteinaðgerðir á einni stofu, nú erum við komin með tvær og erum komið með eina skurðstofu eingöngu fyrir lyfjaendalingar. Við vonumst til þess að biðlistin styttist að minnst okkosti eftir augasteinsaðgerðum. Það er megin atriðið og í stefnu Landspítalans þá er sjúklingurinn alltaf í öndvegi. Það gengur auðvitað ekki að fólk þurfa að bíða í mörg ár eftir að komast í aðgerð. Ég við sjáum strax merki á biðlistanum eftir augasteinsaðgerð sem að upphafi árs var 18 mánuður en er í dag 10 mánuður. Sem er náttúrulega frábæra árangur á þessum tiltölulega stutta tíma sem að er liðin frá því að átakið hófst. Algengastu aðgerðin eru augasteinaskipti og lyfjaendeilingar, en þetta er eina sérhæfða aukdeild landsins, þannig að við gerum ýmsar aðrar aðgerðir hér líka. Í þessu húsi gláku aðgerðir og einstaka hornhimnu aðgerðir, en mestur fjöldi eru augasteins aðgerðir og lyfjaendalingar. Þjóðin eldist og tæknin síðan, tæknin er fleiri það mikið fram að það er farið að gera mikið meira, mikið fyrr í sjúkdómsgangi heldur en var áður gert. Og ef við berum bara augasteins aðgerðina saman við það sem er gert á Norðurlöndunum, þá höfum við í fleiri ár verið að gera miklu mun færri aðgerðir á ári heldur en nágrannar okkar á Norðurlöndunum, sem hefur þá líka endurspeglast í hratt vaxandi biðlista sem við erum núna að vinna niður. Ég kem heim hérna 2005 og fer að vinna hérna og hérna ég sinni sjúklingum sem eru með vandamál í augnbotnum, meðal annars ellihrörnin í augnbotnum og þá voru hérna lítil úrræði þegar var að ræða vota meðhöndlun og fólk yfirleitt endaði blind á stuttum tíma. En frá því 2007 þá kemur í ný meðferð og það er þessi lyfjaendalingar sem við erum búin að vera að tala hér. Og þær hafa semst fjölgað á rúmum 10 árum úr 0 í, verði þetta ekki svona það byrja 5.000 á ári. Þannig að þetta er gríðarlegur mikið aukið álag á þetta litla hús þar sem við erum að hérna, sinna þessu starfi. Það er hingað sem öll augslysin koma. Það er hérna sem við sinnum allir sérhæfðir í auglækna þjónustu og það er vissulega þannig að það er mest eldri borgarar, en hins vegar er það náttúrulega allt aldur spilið, frá fyrirburum sem eru með augvandamál, sem þurfa nákvæmna og þéttar skoðanir, þurfa sérhæða meðferð og uppbúr. Í þessu húsi vinnur mjög góður og samstiltur hópur, lausnarmiðaður, og þetta væri auðvitað ekkert hægt nema bara með samstiltu átaki, þannig að allt starfsfólki sem hér vinnur á þakkir skildar. Nú erum við að sjá endapunktin og ég held við getum öll verið mjög ánægð með. Iðnaðarmenn spítalans eiga þakkir skildar og bara allur hópurinn sem hér starfar, þannig að við getum ekki annað að vera kátt í dag. Þetta er alveg mikil hátíðisdagur og eins og einhver var að tala með náðan, það er spurning hvort að 14. oktober verði dagur augdeildarinnar framvegis. Það kemur yfirleitt í ljós undir pressu hvað í fólki býr og mannauðurinn í þessu húsi, hann er frábær.